Ua tsaug ntau, ua tsaug rau pab thas Xwb Nov Doos koj muaj ib lub sij hawm tseem ceeb rau kuv ua tub los tham peb los. Hmo no yog ib hmo tshwj xeeb thiab tseem ceeb heev rau peb tsev kwv tij nyob lub nroog Minnesota. Hmo no peb sawv daws tuaj yeeb vim yog tuaj txhawb sawv cev ntawm koom haum Hawj National Unity thoob plaws teb chaws Amelikas. Kuv yog tus tuam thawj tuav lub koom haum. Kuv yuav zoo siab hlo txais tos koj ua tus pab thas los yog tus tuav peb tsev kwv tij nyob Minnesota, es koj yuav los coj peb tsev kwv tij ib ntus tom ntej no. Zoo siab hmo no cov kwv cov tij sawv daws tuaj, cov phooj cov ywg, cov coj noj coj ua, cov nom cov tswv, peb sawv daws tuaj yog tuaj txais tos koj los rau koj tes dej num. Es koj yuav los tuav tsev kwv tij, koj yuav los coj tsev kwv tij. Kaj ntug tag kis qhov sib qhov hnyav koj tag nrho, tiam sis kuv ntseeg thiab kuv cia siab lawm tias koj yuav ua lub siab ntev. Niam ntxawm, neb yuav ua lub siab loj, neb yuav hlub tau cuab kwv tij, neb yuav pab tau cuab kwv tij. Ces thaum nej hlub tau cuab kwv tij, nej pab cuab kwv tij lawm, ces nej yuav mus hlub sab nraud, cov qhua sab nraud, cov neej cov tsav, cov phooj cov ywg. Qhov no yog qhov kuv cia siab, thiab tsev kwv tij los yeej cia siab ntsoov, es thiaj tsa neb los, xaiv neb los ua tus coj tuav peb tsev kwv tij nyob lub xeev Minnesota no ib ntus tom ntej. Tsis tas li ntawd, kuv zoo siab hais tias koj los tuav tsev kwv tij, koj yuav tsis yog los tuav cuab kwv tij nyob hauv no, tiam sis koj yuav los mus tuav, yuav los mus pab lub koom haum Hawj National Unity, es peb yuav pab peb tsev kwv tij, tuav peb tsev kwv tij, peb yuav muaj kev sib to taub, sib nkag siab los kho tsev kwv tij thoob plaws nyob rau teb chaws Amelikas. Kuv yeej ntseeg thiab kuv yeej zoo siab lawm hais tias hnub no koj los nyob rau qhov no, koj yuav los ua lub kaus tooj kaus hlau roos tsev kwv tij nyob rau hauv no. Qhov no yog qhov kuv zoo siab thiab cia siab hnub no tuaj. Dhau qhov no mus kuv yuav hais rau peb 17 xeem los yog 17 tsev neeg sab nraud. Hmo no sawv daws tuaj yeej vim yog tuaj txhawb pab thas Xwb Nov Doos uas yog tus pab thas local nyob Minnesota. Peb nyob thooj zej koom zos, peb yog kwv yog tij yog neej yog tsav. Hnub no nej twb tuaj pom, nej twb tuaj paub hais tias peb tsa tau pab thas Xwb Nov Doos los tuav lawm peb tsev kwv tij nyob hauv no. Kaj ntug tag kis nej muaj chaw txib chaw hu, sab laj, xav tau kev pab, txhob ua siab deb, hu peb tsev kwv tij, hu rau pab thas. Yog nws yuav hais peb tsev kwv tij, peb yuav tuaj pab nej, peb yuav nyob lub zej lub zos ua ke. Peb tsis yog nyob hnub no thiab tag kis, peb tsis yog nyob nag hmo thiab hnub no, peb yuav nyob mus ib txhiab ib txhis nyob thooj zej koom zos. Kuv yuav hais rau cov kwv tij sab nraud, cov phooj cov ywg, cov txheeb cov ze, hnub no peb tsev kwv tij, peb txaus siab hlo yuav los ua phooj ua ywg, ua neej ua tsav, yuav los nrog nej txhim kho lub zej lub zos, los txhim kho tej kwv tej tij, tej phooj tej ywg. Qhov no yog qhov sawv cev ntawm lub koom haum, kuv thiaj zoo siab tsis txawj tag hnub no tuaj, yog tuaj txhawb txais tos pab thas Xwb Nov Doos los rau ntawm tes dej num los tuav tsev kwv tij. Es yuav muab cob fim rau cov neej cov tsav 17 xeem sab nraud. Es hnub no peb yuav los nyob ua ke, peb yuav los zaum ua ke, noj ua ke. Koj muaj kev hnyav siab, qhia kuv, kuv muaj kev chim siab yuav qhia koj. Es peb yuav sib pab txhim kho peb lub zej lub zos kom loj hlob vam meej, peb txoj kev sib hlub thiaj yuav nyob ntev rhuv mus ib txhis. Qhov no ua tsaug ntau rau cov kwv cov tij 17 xeem sab nraud uas tuaj txhawb pab thas Xwb Nov Doos rau hnub no thiab. Es ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus thiab ua tsaug rau pab thas koj tseem muab lub sij hawm tseem ceeb rau kuv los tham peb los. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na, ua tsaug.